Títol del poema Mare. Joan Ros. Se m'ha pensit una flor del meu jardí, la més maca, la que m'omplia d'amor, de petons i abraçades. El meu cor desconsolat gemega amb la meva ànima i el meu pensament se'n va buscant la teva mirada. Has marxat, però ets aquí i seguiràs molt a prop. M'has deixat en negra nit, perdut dins la foscor. Recordar el teu somriure em fa apaivagar el dolor. Per això ja puc escriure tot el que em dicta el meu cor. Just acabes de marxar i ja penso en el futur. I no paro de pensar com ho faré sense tu. Romandràs al meu costat fins a la fi dels meus dies. D'amor estic amarat i t'estimo sense mida. Gracias por esos ratos tan hermosos, por los abrazos, por los besos. Gracias por esa mirada, por la sonrisa, cómo añoro tus caricias. Gracias por los recuerdos que ahora tengo, por los buenos y los tiernos. Gracias por darme amor, por ser tan intenso, por el calor de este momento.